Kuni kella poole ühe 12.30 start andi täna täpselt kell 10 ja selle 10 kilomeetri distantsi võit meil on hea meel selle üle jäi Eestisse ja selle võttis tänavu Indrek Nurme tulemusega 29 minutit 42 sekundit talle järgnesid kaks keenlast Indreku sparringupartner Ibrahim Kungava Kiira ja pikka aega jooksu võitnud ja meile tundus et